Cela nje unibalisele ibali quickly. Kunomntana ekuthiwa ngu-Alu. U-Alu ebebuya esikolweni. Nxa ebuya esikolweni wabalekela kumakhulu. Wathi makhulu kubuhlungu. Xhekwazi ke labuza ukuba kubuhlungu ndawoni mntanami. Abuye aphendula u-Alu athi kubuhlungu apha makhulu. Ixhekwazi lithi izanibona. Hayi ke litsho linqike ixhekwazi lijonga. Kwathi zi uvalo kuxhekwazi. Labuza mntanami kwenzeke ntoni? Athi u-Alu, makhulu bendisesikolweni ndisithi ndiya etoilet. Ubhuti lo oyenza engadini phaa esikolweni wanilandela. Xa efika etoilet makhulu uye wathatha into yakhe wayifaka kwinto yam. Bendisiva kabuhlungu ke makhulu ndamcela uba makayeke kodwa khange afune uyeka. Laphinde lathi zi ivalo kumakhulu. Emehlo eqala egcwala ziinyembezi. Phinde labuza ixhekwazi, xa egqiba mntanam uye wathini? Wathi u-Alu, uye wathi makhulu ze ndingathethi ndingaxeleli mntu. Ngoku ndiyazibuza apha kum, like ndizibuza imibuzo eminintsi uba kungoba kutheni? Kungoba kutheni oocwecwe no-Alu naba bonke aba banye bangakafumani justice namhlanje? Kungoba kutheni kuzamele kuyenzeke le nto kubo? Ndibuza kuni ke zidlwengu zamadoda, kungoba kutheni? Ubugwala kuni? Niyenza le nto kuba niyazi bona abanawo amandla uzilwela. Kungoba kutheni? Cinga ntoni engqondweni yakho nxa usenza izenzo ezimdaka emntaneni? Kusube kwenzeka ntoni apha kuwe engqondweni? Madoda khuzekani man. Ayiseyiyo lena. Khuzekani madoda.